Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд драмон спектакль «Вальс 24» 2015 азы Донбассы цауты фӕдыл. Спектаклы автор ӕмӕ режиссер Антон Непомнящий бузныг загъта Цхинвалы уырыссаг хӕдзарӕн, Хуссар Ирыстоны театрдзаутӕн спектакль равдисыны фадат ын кӕй фӕци, уый тыххӕй. Для нас очень важно вот, почувствовать ваше мнение, ваши ощущения от этого спектакля. Потому что, повторюсь, мы понимаем, как это близко, как это понятно. Поэтому мы еще раз благодарны Россотрудничеству за эту возможность. Вот. Спасибо вам большое. Хуссар Ирыстоны адӕм хорз зонынц хӕстӕн йӕ нысан ӕмӕ йӕ мидис. Махӕн ахсджиаг у Хуссар Ирыстоны сценӕмӕкӕсджыты хъуыды ӕмӕ тӕлмӕнтӕ. Спектакль мах сӕвӕрдтам ветеранты ӕмӕ сӕрмагонд операцийы архайджыты ххуысӕй. Мах кад кӕнӕм нӕ хъайтартӕн, аргъ кӕнӕм ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ, загъта Непомнящий. Этот спектакль был поставлен нами с помощью наших друзей, ветеранов СВО, участников СВО. Спектакль, в общем, по большому счету, притча, история, она вечная. Мы ценим и ждем их с победой. Антон Непомнящий спектаклы хъазынц дыууӕ актеры Григорий Данцигер ӕмӕ Маруся Бережная. Сюжетмӕ гӕсгӕ уӕззау цӕф хӕстон ӕмӕ ӕрыгон сылгоймаг фембӕлдысты бомбӕтӕй пырх хӕдзары. Сылгоймаджы зӕрды ис салдаты амарын, фӕлӕ се хсӕн бацайдагъ ӕргом ныхас ивгъуыд абон ӕмӕ сомбоныл. Куыдфӕстагмӕ ӕнӕуынондзинад рахызт хъӕрмуддзинадмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлд хъайтарты ӕркӕны иумиаг историон мысинӕгтӕм, дыууӕ ӕфсымӕрон адӕмы хсӕн бастдзинӕдтӕм. Равдысты организатор уыд Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Джиоты Оксана Куыдзеты Азӕмӕт, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон.